Wel, siwmai, a croeso i podlediad rhif 4 lap Wast nawr. Ni bron colli trac. Ond heddi, mae da ni Eifion Price. Siwr i ti? Ie, da iawn, diolch. Good, good. A mae lot siwr o fod yn nabod Eifion o gwyneb cyffredin ar y dal Rydaman. Rhi cyffredin felly. A mae Eifion yn y band Jacado, a dyna beth ni yma i siarad am yw Jacado a popeth rownd y byd o cerddoriaeth yn y byd Gymraeg, achos mae Dydd Miwig Cymru ar y 10fed wythnos yma, dydd Gwener. A Eifion, i dechrau, siaradon ni am Jacado. Sawl blynedd i ti, wel, i ddechrau, fel creioch chi Jacado, a sawl blynedd yn ôl o'ch chi actually wedi wneud, achos fi'n gwybod bod ni bod yn mynd am spel. Wel, wedwch, ni wedi bod yn mynd yn ddidor, a 35 blynedd nawr, dechreuon ni'n 87, a ni'n dal i ware. Y reswm am hynny yw, oedd rhan fwyaf, wel, y 4 o'n ni ar y cychwyn, o'n i gyd wedi priodi, o'n i gyd wedi cael swyddi, oedd plant o teuluoedd, felly wahanol i grwpiau mwy enwog yn ni, fel arlwg ac yn ymlaen, fydd y chryso nhw, amser nhw yn ifanc iawn. A wrth gwrs, fel chi'n mynd yn hun, mae swyddi'n dod, mae priodi'n dod, ac yn y flaen. Ond na, ni'n fach wedi, ni wedi parhau i ware yn ddidor, wrth gwrs mae'r Covid wedi bod, a ni wedi bod fel pob arall ar stop bron i 2 flynedd, ond ni wedi dechrau nôl nawr, felly, ond wrth gwrs ni wedi torri lawr am nifer o resymau, wrth gwrs. Mae bywyd yn newid bach, ond oedd e bron fel bach o esgus i fod fel grŵp ar y dechrau yn y beth, oedd e'n esgus i mewn mas o'r tŷ, felly? Wel, ar y dechrau, oedd ni tipyn o nofel ti. Ond wedyn ni ar ôl beth i 2-4 blynedd, oedd y ffôn yn canu yn aml iawn. A fel o'n i'n cymryd, oedd un o'r boys yn cymryd cadw record. A o'n i'n gweld, o'n i'n mynd mas o lia 100 o weithiau y flwyddyn am 15 mlynedd. Am beth waith, wrth gwrs, hwnna'n cynnwys mynd i Werddon, buon ni'n Sbaen, Canada, Unol Daleithiau. So, ni wedi bod yn tipyn o bobman. A fel ni'n gweud, fi'n falch o hyn o bryd, yn oedran nhw drwy. Dim ond rhyw, mae'n gweithio mas ar gyfer taredd rhyw unwaith y mis i ni'n mynd mas, a mae hwnna'n siwto fi yn grand. Ble ti wedi joio mynd mwyaf de? Ti'n gweud i Canada, Sbaen o'r as? Wel, mae rai fi weid, pan gysau fi mas gyda Bwrdd Croeso Cymru, oedd yr expo, beth oedd hi nawr, wel, wedodd pryd oedd hi, Dethon ni hedfanon ni nôl o Canada, ar Canada o'n i wedi bod y flwyddyn cynt o Minneapolis. Ac fe hedfanon ni nôl y diwrnod cyn 9/11. Do, gyrraeddon ni nôl ar y dydd Sul, neu dydd Llun, ac wrth ar y bore dydd Mawrth, fe newidodd y byd. Ond ni wedi cyrraedd nôl, ond oedd aelodau o Bwrdd Twristiaeth yn dal yn y ffair yn Minneapolis, oedd stondinau gyda Cymru, Lloegr, yr Alban, Iwerddon ac ymlaen, ond wrth gwrs o'n i'n dal yn gweithio prynu. Fe rai o'n i'n dal yn gweithio. Oedd rai dod nôl, achos oedd e'n, wel, amser sylweddol, o'n i, pa mor lwcus o'n i, achos am wythnos, bu dim symudiad yn yr awyr, dim ond y military, dim ond y warynau'r military oedd yn mynd, felly dethon ni nôl, ond oedd y profiad unan yn gret, cos ware o flaen yr Americanwyr, a maen nhw'n dwlu ar gerddoriaeth Cymraeg, ar acen again, say that again, oh Elmar, did you hear that? Ti'n bod, maen nhw'n, fi'n cofio amser o'n i'n, wel, cyn i Jacado ddechrau, o'n i'n ware mewn lle ar un o Plas Glar Sefyn, yn Myfaig ar Llangadog. Llangadog, na gylis i prodi. Na ti, wel. Dabr yna. Wel, ys ti'n cofio, oedd yn yswythu Cymraeg na, nhw'n llwyddiannus iawn. Nos o lawen efe? Ie, nos o lawen. A mae'n Lloyd, a dytha Dilyn, ac wrth o'n i'n griw hapus fyna, ac wrth gwrs ar dydd Mercher, oedd y griw yn dod lan o'r fel gwyliau, fel carafan,
beth oedd e, ar yna cydweli yn y gyfyrddin. A wrth gwrs, o'n nhw'n dod am fel, hi, how are you? Mae'r Yanks dyn ni yn o'r boys. Ond oedd y Yanks yn dwlu fel ni'n gweud, o'n nhw'n gwerthfawrogi beth o'n i'n neud, y cyneuon, ac yn y blaen. A wrth gwrs, y Ffidil a'r clocso, a cael nhw mas, wrth gwrs, dyna ran o'r raglen. Cael nhw i wneud aws y glocsen, a ddyn noson hwylio. Felly, oeddi, ond mae rai fi weid, bob tro ni wedi bod yn Iwerddon, mae yna marc yn Iwerddon, mae'r Lladaw ni wedi bod, buon ni bydr waith yn Lladaw, a wrth y teg, Lladawyr hefyd yn gwerthfawrogi ni. O'r beth a beth i Iwerddon, wrth y teg, a mynd ar liwt yn hunain. Ni mewn i dafar yn Corc. Mae yna rhyw wech ar iaf offer yna, a wedyn ni mae'r boi i gofyn yn eistedd lawr, cael cwpl o morphys neu Guinness. A mae'r boi yn gofyn, can you play those bloody things? Oh yes, well, if you want to play, yeah. A mae'n ni'n dechrau wario cwpl o jigs Cymreig. Ac yn y blaen, beth nesaf, mae fi'n mynd agor y drws mas, dod i Brixen i ddal y drws ar agor, i'r sain, i'r sŵn gyfyn mas. A beth nesaf, bobl yn cerdded mewn. A wrth gwrs, ar ôl i wario tair y beder, oedd y trei yn dod, oedd wedi gweld beth o'n i'n yfed, a oedd y trei yn dod i gadw ni yn y dafod. O'n gret. So, nefyd o gysau ble dy hoff le, efe coc yn Iwerddon, neu ti wedi wario yn dilyn o gwbl, neu? Wel, fi wedi wario yn dilyn wrth y ninan, mas gyda criw o boes i'r gêm rygbi, a boes yn gweud, dere mae rhaid i ddod o'r Ffidil, da ti? Ac wrth gwrs, ar Ffidil, waren o Swener yn Donnybrook, myna, o'n i'n gêm dan y 20, ac wrth gwrs, oedd gymryd o Gymru yna, come on, Sosban Fach, Max Boys, a wedyn ni, felly, fi wedi wario yn y gael ban Jack y Dw oedd hwn. Wrth gwrs. Fi'n dieddol o fi'n ar Ffidil, da fi'n sy'n ma... So blynedd ti fod ar Ffidil na dde? Wel, wedodd Pryd dysgus di? Dysgus i amryn yma. Beth o'n i? O'n i'r 8 mlynedd oed. A gysyn dysgu yn glasurol, yn gywir. A waren yr ysgol yn ystod y fera, a waren cerddorfa i'n gyda sir. Wel, Morganwg ni, a mynd i'r cyrsig yn nhw, a ware bethau, ti'n modd, Beethoven, Tchaikovsky, Mozart. Felly, cefndir clasurol sydd fi ddechrau, a wedyn ni, wrth gwrs, ar ôl mynd i'r coleg don ôl, ac wrth gwrs, oedd y barti dan Sygwerin ymryn yma'n wedi bod yn y 60au, a pam ddeth o un ôl wedyn ni, yn beth oedd hi 69, o'n i ddadnabod ar hyfforddwr, Janice Davies, a mae'n gofyn i fi, dyr y lan, da ni'n eisiau offerynwyr nhw ni, a dyna ddechrau ar y pethau. A dyna ni'n mynd ôl ar y steddfod gyntaf steddfod yr efn, yn 1973. Cwpl mlynedd yn ôl, Hanner can mlynedd yn ôl. A hon, fi'n gobeithio bydd yr un ola yn rhan o'n gyfri. Ti'n mynd lan? Ti'n mynd lan i ware? Dawn sy'n pen ryd, byddai'n fanna. Felly, nôl myna ddechreuodd i. A wedyn ni, fe ffindes i mas yn yr ardal, oedd boes eraill, oedd Randall Isaac, oedd Randall wedi bod yn clocso, diddordeb mewn gwerin, Hywel, a Ceri wario gitar, Hywel ar y llwyddellau, a fe yn lle mynd â casets yma, Hywel, Randall yn gweud, beth am chi ddod dyfu, a o'n i'n adnabod nifer o'r alawon, achos o'n i wedi ware nhw gyda'r parti danso, a o'n i'n arfer mynd ar y cyrsi dans y gwerin, gyda cymdeithas dans y gwerin Cymru. Felly oedd llwythi o cerddoriaeth fi, defnyddio'r ysgol i ail... A wedyn ni, wrth gwrs, oedd stoc o lawen da ni, a digon da i topathau. A wedyn ni, fe gyrru ni mlaen, a oedd y ffôn yn canu, a priodasau, rostio mochyn, PTA, yr ysgol, felly... Unrhyw beth. Do, fi oedd un... do. Wel, wnaethon ni, nes twmpath yn Llyndeilog gyda ni yn y neuadd yn esig, fi'n credu, un blwyddeg, wel, cwpl blynyddoedd yn ôl. O ran twmpathau, ti'n joio falle mwy o'r ochr na gyda pobl sydd yn dod mewn a ymuno gyda'r cerddoriaeth. Odi, mae bob noson yn wahanol i raddau. Fel mae'r noson ni'n mwynhau, lan y tŷ Cros, maen nhw'n cynnal y rostio mochyn hyn, bob blwyddyn yn mis Gorffennaf, a ni'n gwybod bydd yna 300 o bobl o liam yna. A maen nhw'n amser ti'n galw'r a rhaid efoes bach, a ddaws gyn
gynta, cilch mawr i wneud cilch y Cymru, a maen nhw'n dod mas. A beth sy'n wedi fod hanner cant i gant ar y lle. Mae gymaint yn nhw, yn lle cael un cilch mawr, mae eisiau cael cilch o fewn y cilch. A mae hwnna, a edrych lawr, oedd hwnna'n ffantastig. Ond fi cofio amser o'n i'n cael gwahoddiad gyda menter Abertawe, wel, rhywbeth oedd hi gyda, oedd cilch Cymraeg, cilch y Cymru, beth oedd hi, yn Abertawe. A oedd hi'n osweithio nhw yn y pafiliwn Patti Pavilion, ti'n gwybod, a war y teg, oedd y respons yn arbennig. A fi cofio ar y diwedd, o'n i'n gweud, roed ni'n dod i ddawr sola, oedd hi'n hanner awr 11 yn nos, a dyma ni'n cael, fi'n credu oedd i'r beth fel 15 set o jacado. Felly, mae 10 ym mhob set, felly byddai'r beth fel 200 o bobl ar y llawr yn neud jacador. Tas rhywun wedi ffilmo hwnna, bydd yn angredadwy, ti'n gwybod, fe. A ti'n gweld hwnna, a mae hwnna'n rhoi buzz i ti wedyn ni, ti'n gwybod. Ori, nefyd nhw, ife na beth sy'n cadwch yn mynd e? Ife na gweld y bobl yn cymryd rhan a mwynhau, ti'n gwybod. Ti wedi bod lan yn Llandeilo to, blwyddyn diwetha yn Cwriarian yn Noswener, a weles i gobl o fideos o hwnna, o'n i ffili do mas yn noswaith yna, ond oedd yn... Mae'n just... Pan ti'n dod ar feilin a gitar a pethau mas, mae'r lle yn newid, yn dweud. A fe na beth sy'n... Arbrach chi'n mlaen i fynd. Fel adnib, ti'n mynd, rhaid mi gael dric man hyn, a ni'n tynnu'r agor y casyn, mas ar offeryn, rhaid edrych man, beth i ni gyntaf oes, a touch o bant, dim sy'n pwysau, sy'n pressure. Ond nhw'n gweud, sa'ch chi bydd yn becso, os chi jyst yn mynd, come on, os mae pobl yn... Erbyn hyn, ti'n bod, mae rai fi weld, fel Dafydd Iwan, dyn ni ddim wedi newid lot o'n set. Na. Mewn 35 mlynedd, ti'n bod. Yr un... Mae'n bell i ddawns yn newid, ti'n bod, a dibynnu ble i ni. Os lot o Saeson wedi bod, well, lle newn ni cwbl o gynion, Saesneg, falle, Dewid Sar, neu rhywbeth Max Boyce, neu rhywbeth, ti'n bod, just i... neu, wrth gwrs, y Fields o fath yn rhoi, fi'n gwybod. Classics, yfe, O, mae hwn yn mynd lawr yn dda gan y blaen. Ond ar y mynacha, ni'n neud nifer o gyneuon Dafydd Iwan, a ni'n gorffen pob noson gyda yma o hyd. Ni wedi bod yn gorffen yma o hyd os 10 mlynedd ar ugain. A wrth gwrs, cael bobl ar ei trad. Oedd yn gred, yn osweithi gyda'r ieuenctid, lan gyda'r menter iaith yma, lan yn Cilocwm. Oedd yn osweithi yn arbennig, a war at eich bobl ifeg. Wrth gwrs erbyn hyn, o'n i wedi cael drums gyda ni. Oedd 7 o'n i yn y band erbyn hyn, ac wrth gwrs gyda troi'r sain lan, a'r drums, a'r beat yn mynd, a gweld nhw'n nido lan a lawr, a'r god a fedd o'n i. Joia. Twmlo fel status quo neu jacado. Mae rhaid bod edo. Ac so Milo ddim yn lan i Cilocwm. Mae lluniau dyn ni a'r Crows ddim yn lan yna. A pobl... Wel, oedd Dafydd Iwan yn enghraifft. Oedd enwau mowr lan. Fel ti'n gweud, o'ch chi wedi joio'r Cilocwm fel grŵp. Hwna oedd y cwestiwn o'n i'n mynd i gofyn o'r dechrau. Ond nhw'n gweud, cofio gofyn i fe nawr, achos wrth gwrs tawn mentors yn efo, yn neud hwnna, wel, 15 mlynedd nôl nawr. Oedd e'n sians gwych i pobl ifanc i gweld cerddoriaeth Cymraeg. O'n i cael gwahoddiadau prynu, fi ni wyliau, ac wrth gwrs y cnapan yn, Oedd gwylio cnapan, a war y teg, o'n nhw'n gofyn i ni bob blwyddyn, o'n i'n mynd neille ar y nosadwn, neu falle bydd yn y prynawn, neu'r noswein, dim ond i'n neud y twmpath ac yn ymlaen, a fy'r ymateb yna, war y teg, oedd dim cweith fel o Dafydd Iwan, fel o nosad Dafydd Iwan, ond nosweithiau'r cnapan yn arbennig hefyd, mae rhaid ni weid. Ti wedi siarad am Dafydd Iwan fyna? Wel, fan ti'n credu mae'r enw Dafydd Iwan yn cario nawr? Wrth gwrs gyda yma o hyd, a mae wedi dod lan gyda'r tîm Cymru Pêl Drod yn anferth. Mae fel anthem bron i'r tîm Cymru Pêl Drod. Mae rai bod e fel rhywun, mae Dafydd Iwan yn cadw hwnna yn blynydde ta beth, yn dweud. So i gweld e nawr ar y llwyfan fawr, ydw'n o ochr ti, ydw'n ffantastig i weld. I feddwl, pan dechreuais i,
wario am Rynaman, oedd Steddfod Capeli dyn ni, Cymdeithasau Capeli. Ac wrth gwrs, oedd Dafydd yn cymryd rhan, fi'n cofio mae cwpl o flynyddoedd yn hun a fi. Bach am Brynaman, yw e? O ie, bach am Brynaman, felly fi'n cofio fe yn 'i wrth gwrs. Ond oedd e'n mynd i ysgol Ddoffryn Yman, ond i'n Brynaman eisiau mynd i Ystala-fera, ysgol Romaneg fyny. Ond wrth gwrs, oedd e'n cymryd rhan. A i feddwl bod fi'n cofio wedyn ni, wrth gwrs, all ymlaen, canu gyda Gedward, a fi'n meddwl, oedd e'n canu, wel, fwy na hanner cant, mae fe nawr yn wedi cael 80, fi'n credu o dwi. Wedi cael... Just gen da. 80, a i feddwl, mae fe'n canu, a mae fe yn dal yn boblogaidd. I feddwl, oedd yn Eisteddfod leni yn Tregaron, a mae'n dal i ganu, ni gyd yn gwybod i ganeuon, na pam i ni, pam fod Eiran wyn am o hyd, mae nhw gyd yn glasuron. A mae rhywbeth, mae'n brand yn ei hun yn dweud. Dafydd Iwan, mae brand y fe. A war y teg, fi'n edmygu fe'n fawr, bod ni'n o'r un anian. Ie. Brindau, ie. O, fi ni wedi cael pleser o Randy Llwyfaint o fe, dy Dafydd, a digon naturiol. Byddai boi o Brynaman, wrth gwrs, sy'n maplen Brynaman dy fe nawr, wrth gwrs, falle. Ond, na, fi'n meddwl, fi yn ymygfen fawr iawn. Odi, chymod, war y teg, Mike Stevens hefyd. O'n i'n meddwl, mae fe'n icon, ydy we, Mike Stevens, a cyneuon hyfryd y fe. A neu bod llais ffantastig da Mike, mae llais dad yda fi ddiwan, ond mae cyneuon. Mae'r geiriau'n adlewyrchu lot. Odyn, a war y teg, a meddwl bod fi wedi bod yn Llundain, mae Mike Stevens, mae arwr arall. Alla fi siwt, as Mike Stevens yn dod, alla fe, wel, lanw, stadiwm a mileniwm, fi'n credu. Mae gymaint o barch dy bobl. Gefnogwyr yn dweud. Odyn. O'n i'n sôn am Dafydd Iwan to yn gweud, pan o'n i'n iau, pan o'n i'n fach, mae'n gyn, na gyr oedd hi'n war ar radio, Dafydd Iwan. Sa'n gofio, oedd hi'n joio, o domnol y boi yna, Saesneg oedd hi'n canu. O'n i wastad yn meddwl, pam ti'n wario hwn to? Ond cofio nawr, fi'n mynd i Stadiwm Cymru, a gryndon o Dafydd Iwan, a'r gêm na yn erbyn Awstria, a wedyn yr Ukraine, oedd e'n really emosiynol, mae fe'n gweud bod e'n mynd yn emosiynol ar y cat a beth, ond oedd ti'n gweld yn y gynulleidfa, o'n i lan yn meddwl, waw, mae hwn yn rhywbeth special, mae eisiau ni cymryd o'n mewn gymaint i gallu. A fi'n siŵr falle na fel ti'n teimlo weithio gyda'r perfformiadau ti, mae'n nosweithi fel ti'n gweud, mae rai yn o'n really special. Odyn, ar ddiwedd y nos mae'n felly ni'n disgwyl gilydd, a ffach boys, oedd o'n good night. Ie. Ond arfer nos o'n dda, Ond fi'n cofio, fel ar y gweud amser yn un ar ddegau, fi'n cofio grwpiau nosweithi llawer, pan ni bydde rhyw gór, a bydde glan Davies, felly Norwen, a felly bydde y triban, perlau taf, plethin, ac yna, wrth gwrs, Ryan a Ronnie, wrth gwrs. Fi'n cofio, a'r grwpiau, felly dyna'r canu poblogaidd cynta fi'n cofio, ac wedyn ni pwy dath, wrth gwrs, ond Edward Aitch, yn dweud. A wel, wrth gwrs, o na, sori, ac eraill wedi bod falle cyn ni. Ie, wrth gwrs. Fi'n cofio i cyneuon nhw, ni'n dwlu nhw, ond wrth gwrs, dath ac eraill, a dath Edward Aitch, a wedyn ni, i fi, dyna ddechrau broi roc yn y fe, cyneuon rock and roll, a sy'n rock yn hwn. Erbyn na, o'n i ddechrau tifilan erbyn na, ond o'n i'n dal i fwynhau i cerddor. A fi'n dal i ni'n neud ambell un o Edward Aitch, wedi gwir. Efe na beth ti'n gryndo i nawr o ran cerddoriaeth Cymraeg? Neu ti'n gryndo lot i cerddoriaeth Cymraeg? Neu ti'n mwyd yn ware? Na, naturiol. Mae'n dibynnu, os byddai ti yn y prynawn, falle byddai'n dod i Ifan arno, a byddai'n ware yn beth i beth sy'n mynd nôl i'r 70au, 80au. A'r un peth gyda Sian yn y bore, Sian Cwarthi, mae'n ware cwpl o bethau. Felly, fi'n gryndor candelas ac yn y blaen, mae'n dibynnu beth sy'n dod arno. Ond tasen nhw'n maraf i weid, tasen candelas yn dod nawr i'r hyd yma'n, dwi ddim yn gwybod os byddwn ni'n rwthro i'n brynu docyn, dwi'n fawr i fi weld. Ond tasen Dafydd Iwan, neu na, wrth gwrs mae... Neu Meic, falle. Neu Meic, byddwn ni'n bendant mynd i weld
Oedden, wrth gwrs, mae'n dangos oedran a cenedlaeth, yn genedlaeth i, ni wedi cael yn codi'n wahanol, fel ni gweud y grwpiau, a'r un peth yn Saesneg yma. Fi'n cofio Freddie and the Dreamers, yn cofio, Billy Fury, Cliff Richard, Elvis, ac yn y blaen, felly, cerddoriaeth a 60au sy'n apelio i fi, ac erbyn yr 80au a glam rock can man Dim o'r ffesta. Na, nhw'n gwneud ffesta. Mwy o cerddoriaeth glad y ffowc ti'n offi, na fe? Ie, cerddoriaeth sy'n alaw yna fe. Mae rai ar... fi'n clywed rai o'r un yn y car yn paso, a mae rhywun â ffenest ar agor, a fi'n clywed y bes neu'r Wel, fel mae hwnna ti'n mwynhau hwnna, os oes yw alaw yna fe, sy'n mots da fi, mwy iaith mae fi wedi gwir, os da, na fi licio alaw, a mae gymaint o alawon hyfryd yn y Gymraeg. Ni'n glad special am ala, oedd cefnder i dad mas yn Canada, a nath e danfon mas ar Facebook ni'n siarad. Danfon oedd y neges yn gweud amdano rhywun oedd wedi pigo lan yn Cymru a ath e mas i America i ganu, sy'n cofio enw fe nawr, ty beth. Ond edryches i mewn i cyneuon, oedd 2 CD, a oedd e'n trwyddo nhw yn gofyn am cyfeithiad o'r geiddiau yn y cyneuon. A oedd e'n gweud, it's huge o, A Tony gyda Martin Geraint, mae fe'n neud pethau gyda ni i'r ysgolion. Todi. A yn Llanabia, misoedd yn ôl o gweud, diwedd blwyddyn dwytha, a dde wedi gweud bod wedi cael cysylltiad o cwmni record yn America, yn gofyn am ei gan yn 80au, oedd hawl fraint i fi chwarae fe mas, oedd e? Wedodd e wrth gwrs, talwch, rhywbeth bach amdani, sy'n rhoi mas yn ddim, oedd dim os da fe, oedd e'n gweud rhyw fath o following anferth mas yna am cerddoriaeth fel hyn. A Martin Geraint yna nawr, o'r 80au yn cael ei pigo lan nawr yn America, oedd e'n synnu, ond fi'n siŵr falle ti wedi gweld yr un peth trwy'r sioeau hyn ti wedi gwneud. Wel, mae'r te gyrnig un sydd wedi wario cerddoriaeth Gymraeg yw John Peel, fi'n credu. Mae fe wedi, diweddar John Peel ar fyny, ar radio 1 y 2, fi'n credu, a ddangos bod nhw yn gwrando ar y cyneuon hyn. A fe siŵr maen nhw wedi wario Super Furries. Odyn, ie. A grwpiau sy'n dal. Mae Bronwyn Lewis yn enw mawr ar y funud. Mae hi wedi bod wrth gwrs ar radio 1. Bydd Greg James wedi chwarae fer un sioe ar bore un dydd. A o'n i'n gryndo. A chwaraeodd i'r gan Gymraeg. A o'n i'n... Wel, synnu... A oedd Greg James yn gweud, this is outstanding. This is absolutely amazing. And you almost can feel the words. Rather than listen and understand, you can feel the passion being sung. So mae agwedd wedi newid o cerddoriaeth, falle Cymraeg wedi newid dros y blynyddoedd, ti'n meddwl? Ie. Mae'r agwedd o Jack o Will nôl yn y 60au, mae wedi newid yn llwyr. Fel ni'n gweud, y grwpiau oedd chi ar diliau, ar triban, a plethin, ac yna mae'r grwpiau. Ond nhw, dechreuodd y peth bant y fe, yn mynd i'r cyngherddau gyda Ryan, a Ronnie, a Glan, Ifan JCB, fi'n cofio... A dyna ddechrau canu poblogaidd, nes bod pethau... Of course, o'n i'n dilyn mewn ffordd America, yr Anglo-America. Mas mwyn a ddechreuodd y Big Bopper a Elvis a Jerry Lee ac yn y blaen. A wedyn geson ni y grwpiau yn Saesneg. Ac wrth gwrs, dyma ni'n yn dechrau grwpiau ni'n yn Gymraeg. A wrth gwrs, ar y dechrau, fi'n credu oedd yn ar y dechrau, ond nawr... Ti'n meddwl wedi gweud, yma nhw'n ware cerddoriaeth, boblogaeth Cymru yn y iaith Gymraeg a'r radio yn Saesneg, mae hwnna'n dangos ble ni wedi cael. Odi, absolutely. O Dafydd Iwan yn, wrth gwrs, gyda yma o hyd ar y Cymru, oedd hwnna'n top 40 neu bynnag oedd e. A nhw ware hwnna pronawn di Gwener, prime time radio 1, sydd gan miliynau, a dath y gan wedyn, bron ail... boblogeiddio fe, really, o ran dath e mas gyda'r tîm Cymru, a wedyn pigodd radio fel an, a'n gweud, this is being played at the moment, listen to this. A yr ystyr, a Dafydd Iwan yn cael ei tynnu wedyn i'r ITVs, BBCs. A then really gret i gweld rhywun, falle sydd wedi, a beth yw e, fel ti'n gweud, bron 80 nawr, yn cael bwrw fel y ffêm ochr a pawb yn gryndo i gyddoriaeth amser hyn, so, ie. Yn Ewrop, meddwl di mas yn y... Y cwpl byd. Yn gryndo
ar yna. A hyn mae'r fanadau. A mae rhaid fi weld, ti'n bod fe, mae bobl yn gweud, hyn mae'r fanadau, sing it again, look at it. Ti'n bod, maen nhw'n clywed. Felly, ti'n bod, maen nhw wedi codi, ti'n bod, beth gael yn sbîl ni, ti'n bod, mae cerddoriaeth Cymru a Cymru ar iaith Gymraeg nawr. Mae beth sydd wedi digwydd yn y blynyddoedd gyda trwy chwaraeon, rygbi a pêl-drod. Mae nhw wedi codi'n, beth y gael fi eisiau, codi'n... Yr ansawdd bron o beth yma. Codi'r barryn o le oedd e fel o'r cynni, ynddo fe. A ti'n iawn, oedd Aled dan ni'r sioe wrthos cyntaf ar y podlediad yn siarad am bychan bach yn kit Ariannin. A redodd e draw at nhw yn gweud, gyda'i deulu, yn gweud, sing that song, yn meddwl, right, go on e boys, hyn mae'r fanadau, no, not hyn o. Yma hyd yn nhw yn gyda. A fel hwnna oedd amser oedd Aled yn gweud, oedd e'n really deall. To'n them ni fel Cymru yn y cwpan y byd, yn falle o mae hyd cyn mae enw fanadau. Yn wedi gymryd, ti'n cyfleithu y geiriau yma o hyd, beth mae da. Ori, gwrando'r geiriau a deall nhw. A mynd nôl i Maxen Redig a'r hanes y ti'n gwybod, a dyna pa mae'r iaith, a mae'r fyw iaith yn fyw hyd ar ôl y bwll. Cyfnod y flynyddoedd. Dy pham ni'n neud o'n? Ie. O ran offerynnau, ti'n wario'r violin. Beth bydd ti'n annog rhywun i dysgu fel offeryn, Fe'r violin ti'n wastad i waren, neu ydych ti'n rhywbeth yn dy repertoire? Mae bydden ni wedi hoffi waren, y keyboard hefyd, a'r piano. Ond, wel, beth sy'n... Mae'n haws mynd â Ffidil ar hyd y lle na cario piano. Ti'n iawn. Felly, dyna ble, fi'n credu mae Ffidil yn rhywbeth, wel, yr alaw, mae Ffidil yn neud yr alaw. Dyna, yn hytrach na wari. Wrth wahanol gyda cerddoriaeth glasurol, y quartets, ac yn y blaen. Ond mae Ffidil lli wario'r alaw, sy'n rhywun eisiau canu, gyneuon ar hyd y nos, neu lawr ar lan y môr. Rhaid wario, come on, da. Of course, mae just agor y ces. Felly, bydden ni'n... Stym gymaint o fiddlers i gael ar un o bryd. Wel, yn bendant yn ardal ni yma yn Sir Gar. Wel, lle bod lawr mewn rannau Sir Gar, ond fi wedi sylwi yn doffyn yma'n a gitar, of course, mae gitar fwy, wel, mae street cred yn y mewn i fed. Ti'n bod ac yna efelychu i arwyr nhw. Ti'n bod, pwy maen nhw fi efelychu fi? Ei, bydden ni yn. Ie, ti'n bod, o'n i'n trio efelychu Yehudi Menuhin, Nigel Kennedy, ti'n bod. A war y teg i Nigel Kennedy, mae fi wedi neidiori i boblogeiddio y Ffidil, achos fel oedd e fel rhyw punk, oedd e. Ond yna oedd e yn y Royal Albert Hall, gyda cerddorfa ti oedd e, yn warer y Four Seasons, a warer mewn rhywun got, a'i wall yn stico lan fel punk. Felly oedd e wedi tynnu, mae'n cool i warer Ffidil, mae'n rhaid. Ond byddwn ni yn hoffi sef fwy yn wario mwy o ffrannau traddodiadol. Dwi ddim yn gweud mae Dilyn, chos mae Dilyn lle gosti lot o orian. Ond lle di ddechrau gyda Ffidil yn yr ysgol, mae'r ysgolion lle gael nhw, achos yn China maen nhw'n cael eu cynhyrchu, beth bynnag. Ond wrth gwrs, mae pobl lle di gael Ffidil am ganpyn, lle di gael Ffidil am miloedd o bunne. Ond, bydd yn neis pobl yn wario offer yn y traddadol. Ffliwt hefyd, a ffliwt offer sy'n cael ei wario gyda'r grwpiau gwirin. Yn wedig i Werddon, wylid i bandiau i Werddon, mae wastad fiddler dyn nhw, banjo neu ukulele neu whatever, ti'n bod. A'r cordion, mae rai wario cordion. Ti'n bod, mae fe'n llanw'r sŵn, ti'n bod. Ond dodi, mae'r Ffidil lawer mwy poblogaidd yn ei Werddon a Chymru. Fi'n nabod nifer, mae lot o ffrindiad fi'n wario Ffidil. Ond maen nhw, yn anffodus, maen nhw gyd dros yn yr cant. A fwy. So falle bydd eisiau o'r podlediad ende, bydd eisiau gofyn i plant allan i'r Fiddle. Wel, mae Ieda fi, mae hi'n dwy nawr. Falle, da i Fiddle bach i fi. Ie. Achos, fel o'n i'n gweud, ar ôl cael
yn dysgu a, cos, mae gwersi ymarfer. Nawr, fel ni'n neud nawr, bydd ni'n mwy na thebyg, amser mae'n dawel, beth ni'n dueddol nhw'n neud yw, ffono rhyw dyfarnau lan, a gwygnwch pan dilo ffono'r tafarn ni'n, dau, byddwch chi licio cael Jac a Do yn dod am hanner awr, a ni'n casglu arian ar gyfer hwn, right? A wedyn ni, ewn ni o'r dafarn na, ewn ni'r dafarn arall, wedyn ni, a mae hwnna'n hyfryd i gweld bobl, mynd mewn, drink, right? Agor y ces, ac yna, a wedyn ni, mae fe mor... Syml yn dweud. Mae fe'n syml, ond mae fe'n gwych. A ti'n bod, mae bobl yn rhywbeth gwahanol, o'r lam yn acha, ac yn yswener, wrth i byddwn nhw'n wario dardi, a wedyn ni, mae nhw'n clywed rein, a wedyn ni'r rydwen, nhw'n gweud, oh, one more, a mae hwnna'n gret, fe. Ti'n bod fe wedi clywed, wel, diolch yn fawr i chi, thank you very much, nos y dda chi, ni'n symud mlaen i'r dog and duck nawr, a ti'n bod, oh, come on, mae eisiau un arall, come on, get them, play another one, so mae hwnna'n, bod nhw eisiau un arall, ti'n bod, mae hwnna'n gret. Ie, dim well, feedback. Na, jyst pobl moyn ti sefyll na bach o mwy. Wrth gwrs, mae hwnna'n digwydd i'r raddau, mae wedi digwydd o 3 blynyddoedd nawr, yn tybiau, yn Llanybie. Mae nhw'n cynnal jam tybiau. A wrth gwrs, mae'r grwpiau yma, a dyna o'r ti, mae fe wedi drefnu'n dda, mae amserlen o ti, rhaid ti'n dechrau off am 2 o'r gloch yn y dog and duck, o wedyn ti'n mlaen i'r duck and dog, a mynd o gwmpas fan'na. A wedyn ni, mae'r ymateb, na beth yw ti'n bod fe, a bobl yn abo ti, a cynnig drink i ti, ac yn, o, can ar gan un i ni, o, fi licio honna, ie, ti'n bod honna, eira rhywbeth, o, pan fod eraidd, o, fi licio honna. Ti'n bod yma fe'n hyfryd mae bobl... Yn gwybod, ie, o ran ochr Gymraeg, mae pobl yn gwybod y cynnig. Syndod ffaint sydd yn gwybod a gryndo. Ni'n gorffen y set gyda pethau, ti'n bod, i wedi gweithio ni, pethau gwersyll, lawr ar lan y môr, Elen, Pawb felly, clypom, mae pawb felly canu pethau fel na, a llai gyd oed. Odyn, mae hwnna, beth sydd ar y gweill y ti re? Ni'n gwybod ni'n neud Sioe Stryd yn rhywbeth yma nawr yn dechrau Mawrth i Dydd Dewi. Bydd 3 o'r band yma yn Sioe Stryd. Nawr te, wrth ti'n byd yn wedyn ni am ryw ddoefis heblaw fel o'n i'n gweud, na beth ni'n neud, os cyfnod tawel, well lle bydd ni'n cael galwad ffôn, ei clywch oes, beth sy'n ni'n neud hwn os Wener, mae rygbi wedi gorffen, mae'r 6 gwlad wedi gorffen. Falle byddai chance dyn ni'n neud rhywun rhaid. A fi'n gobeithio byddai ar ôl ysteddfodau cilch ar ranbarth i'r bod. Hefyd, cyn ysteddfod fawr yn mis Mai. So, na beth ni'n credu sy'n ar y gweill. Wrth dim, rhan fy'n ycha priodasau ni, neu ambell i briodas, neu wnaethon ni'n noswener brythan Llanybie i godi arian ysteddfod yr urdd le ni'n Llanymddyfri. So, mae'n weddol dawel, ac yna mae rhyw push yn dod wedyn ni, yn yr haf, felly bydd priodas, rostio mochyn, jam tybiau, a pethau bach. Popeth yn dod o'r unwaith. Felly, neu dim am 3 mis, a wedyn ni mewn rhyw 5 wythnos, bydd ni mas 4 waith. Felly, wedyn, o na fi, fel yma, os ydy'r gyfle'n dod, ni'n gymryd os gallwn ni. Da iawn. Gwych. Wel, diolch, Eifion. Diolch yn fawr i ti am dod ymlaen a siarad am dy hanes a popeth am Jac a Do. O'n i ddim clem bod chi wedi bod bant dros y byd i gyd. So, ond na, diolch yn fawr, cadw ati. Ta beth, ni'n gwybod ni'n gweithio'n eitha agos derfenter a Jac a Do, so diolch yn fawr i ti am dy waith yna. Croeso. Ond so mae Dydd Miwig Cymru wrth gwrs ar degfed wythnos ma, so croeso chi gwrando i Radio Cymru trwy dydd, achos fi'n gwybod maen nhw'n neud segment ar pob fath o cerddoriaeth Cymru, a mae cwbl o bethau dan ni ar y fentre ar y cyfryngau hefyd. So, ond o'n i boi am na, welai chi wrthnos nesa gyda Steff o Red Dot, mae hi'n dod mewn i siarad am morgeisi, bach mwy serious achos mae bach o shambles o ran y morgeis yr efyned a'r byd ariannol. So, mynd o bach o cerddoriaeth straight nôl i'r ochr ariannol, ond o'n i boi am na, Eifion, diolch yn fawr i ti, boi. Croeso. Diolch. Grand.